Babu, babu. Tamo? Tamo ano takle pujan dress rok pai ya de be. Ang borok le paini pho ang sai chongo hai hwnwi. Ale semano maya takle risi tita. Borok ri ri wng tong babu nwng. Rang puisa se kwrwi. Je tongma abono kanna ba. Teksa puja gana rogo rang de wngno, hwnkhe bo pai rwbano. Aswk ri ri ta wng khudi babu buino badai. Do nai ni ta ko, haphano ang takhlai nango, semano maya. Ang dolok le nana phu takhlai bo, bo le semano mano. Ang khe lai se diba, ang ri ri kani be ani. Tamo ang khe mwkhang kwrwi da, lai so ang ma, nana tes tamo takhlai. Wngkha, wngkha, mai khudi thani, mai chai thuma sa. O, salni salni mai watwi mang, watwi mang ma bwtwi khe cholinani ang bo khaimaya. O babu ni watwi sene tong sido. Bahai khe cholinani o bwsa masano. O babu, tamo nini tuition kwrwi da? Tini kwrwi ko, master sao tinta haji hwnwi. O, da ko. Bachai mwkhang rok soi mairok chadi, ang nini tuition o thang hai gana kisa. Na ko. Do babu, kisa se rang ri kwlangkha de. Ano bo rang rok kwrwi samung hwn bo maya. 20 taka no tongjago babu. Iko hi. Na ko. Ei, chal suka, phone nang nani. Basa ke basa, tamo rok songklang siro, sai ke sai bag ma so, mui thai ke sai, mui tong ma so. Ei, tar chur ti se asong norok. Sa call kha sok le. Sa call kha yo. Hello. Hello. Boro. Nogo no. Phai jatri, naising tong nono se. Thik ase. Tam bisino phone khaima, tam hai ko botang sele. Phainai sar le. Jaga jaga nogo nogo bisu bisa den leu. Nogo rang san tokna ta, rang mayang tokna. O bisun kong no badi sidi, Durga Puja ni pelen si bahai sadi. Puja ni pelen ba bahai na sa, ang ba taklai bwrwi bai si jaga jaga tong le, bwrwi bai si kisa mana ya ne. Ning khuk twi khe bwrwi bwrwi mang no, nor dol ong khe phan time rima liya na, kisa bwrwi bai. Bwrwi jaga jaga kisa sema no ma bele, ma bele. Nung somni no amtwi bwla homni no, bwrwi mang no, sema no ba amtwi khe nai khe, chwng bai to bat to. Bwrwi kisa jala di tokha, abagwi si. To, takle bisino le ang le Durga Puja twi manglak, sema bo thok bo jaya. An pocket ni mang rang ses kari kha, berai ri. Tik le bisu hai kha. Tan no le tler jakhe. Tam le masa naisingmo nono 1 ghonta naisingkha. Norok len leu. Are miya kisa ler thuja khabla, aboni bus ma ler ta. Tam biyan thalanya. Than rok kun ja kwrwi, hain selo wngkha ba, bazar o thangwi berai tonglai ta thangnai ja. Bazar o thangni tang phainani, rang rok kwrwi. Rang sanman babuno 20 taka kwrwi twlang. Nong le rang rok tongmanya. Wngkha thana simi se tong ta. Nini thani bukle rang tong ba, rang kwrwi mang. Bukle tongman din tong ba, kwrwi mang nukla. Aw, jibe, amtwi no. A 20 taka bangwi je. Nogo danga nanglai hai nai di bupha bai. Ang bong nogo thangwi, o, sai manja. A nor tam sai mana cha, des kwrwi, hwnkhe 20 taka manai cha. No hakhe bora sa khaja khaja twi mana cha. Nini thani burkai tong ba, daily ni hai gajak 50 taka, 20 taka twi hayo, bazar tha khe buino chwng mang non chari twi bwla, bazar tu thang bo, sarigo bazar thang bo, bo yang khe chana muchung khe non chari tuo. Ih, kaka phaikha yang kisa ni lagam bai do. Gian nai na hai do. Norok tang khali se pari ja. Iko dolok phai haino aswk kok salai tonglai kaka. Nok le tomung juda do, kun jaga no nokhorna nailijak khna. Kobor de. Tam nung khe biyang thang phaio kaka. Iko dukan thang haimani ning kaikin panta Pond's powder kaisa paithumani. Ba, kaka mo haile kaikin maya khayo no. Tam khaya tonai, kolmo yalo lwk nini kaikin ba. Ah, kaka. Norok pujan dress rok paibi khe. Borok painani somoi se maya khwna rogo se painani tong. Ah, da kon, ang iko kisa late tongkha, ni kaikin late tongkha na. Da kon kaka. Yo. O, ang khai khwna paikhe painai sina jaga tola thangwi. Paiten kanchwlwi rok buya jat. Bisu bai nung khai buphuru painani. Rang rok kwrwng tongo. Pai ta nai nai na. Sero se paijak. Taklai pai de mano maya si ang ga os chinta. Semano se. A buha bai buha bai a buphano buphano sanmang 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 sanmang. Durga Puja khana tini si mano bo riya phuru. Anle babu juta kaisa 6000 damni tei shirt kaisa online tei order khai rikha. Nong no kwpal o lai sibai su. Ah, mwtai rok sakani. Ang pai hai ton babu si ri ta online tei. Tambiso, o koi dino la ang aguli thanai tongo. Ri painani bagwi hindi tang bai. Nai nai na, sanai noko. Sani tani babu no rang. Are, thangwi pai hele na. Hindi, thang hai pai hai len tao no. Joton soman kai thangwi. Jemisa twi cha bisi twi nang yo le. 6-7 hajar twi khai no. Langa twi himino juta kamchwlwi joton twi himino. Ei, tingkha o kok bad dibai sidi, pujani. Ni thana ka bazar thalai siwane. Akon. Ma khe no kon phang kwrwi. Yani sakma tuma non sungbai digana. Tamo boro phus phus wng hai jao kha, tamo? Tamo wngya tongmani? Ang taklai o sindre jeske phan man nai. Semano nwng tusriya nale. No phale rang gwnang bwla na. Borni pai no no di di. Ang phuja hai di, phuja hai di. Kwrwi di da maya. Ang abo taklai jeske phan man nai. Nogo se hati somoto thimote pai maya. Aba di di. Ta se di di wngbai khna rok. Are saimaya khna jeske phano na nango. Tamo ang dolok se saichung nale khna borok thangna pornai. Ang jeske phano ma rohornai, nwng buino sani phano ma rohornai. Nwng olo buino kam khai songwi, buino ta rang na gari. Tamo ang khe ri rok paina muchungwi diba last siya. Semano maya hangin taklai ang nono sana le nini kosto bujiwi no. Rwrwi taklai tubo. Ngang nogo twis tong liya mai twi twi cha liya twi song khoha. Khub kam khe choli tong bwla na. Sale sale no watwi nuk tongwi se aro ri ri wng sai tongo bo kam ni kok sai tong. Nwng khai di thani khoksa de income tong na nini. Khoksa se income khaimya bosoro ri ri sanja kam kam. Sathumo nokhorwi rang aji twi nai gari aphuru bujiwano bwtwi khe rang phai. Sathumo ma nokhorya kobla am bagwi saimya ta bwtwi khe rang phai na. Abo chini adike kok sai tongo. Ang nono kaisa kok saisiwano, semano maya, nwng taklai o pala nungwi tongkha, o amani rangsong sen kharijak, a phali di. Tam he? Dada sirinda, suk sana. Ba, tao khe bwsala jiya thek bai rijak, ang rak tong liya. Ba, bo se te rak rak ka phunuk non di nogo simi hapai nai di. Tang khai tong kara bisio sajo. Mo khasa. Kuni ya, do hai na tong hata. Kun dok deng nogo. Inge. Hari tang kai sama berek tong ni. Saro tong khe ka tong ni berek ya. Saro tang tong khe tong. Ai ne le to kasa mo thana ngana. Dakon bisio wngkai chwng thakai. Dukano kisa manwi pai nango. Malai no ba. Tang khai tong sa dara. Haiya, asuk tong ahaino. Aha je, asuk haje, asuk de. Ta mwnai tini khe bora asa lama kwlai sokai ma kwlai kha. Selo hinkhe ba nok nogoni kisa beraina hinwi phaima ta. Bahai rok tongo dara. Bahai wngnani kaham ba hamya wng ta. O bwsa bwtwi ni jala puja gana hwnkhe no manwi sanjago. Haikhe choli ma tong ta rang puisa kwrwi. Kubun dara nok nok chwrai hwnkhe nukya boro thangsa. Sido boro bo tong boro bo cha saisi maya bwle. Miyani simi nok nokhor thamani ta phansa haya ko o chwrai. Buini yatwi bo call khainai kha. Call se receive khaiya. Tamo wng bai sido. Dara nok nokni o chwrai no ba o sang se a sini nok lama o nugo bwlasa a buphang tola o dolsa chwrai rok tamo salai tamo wnglai saimaya. A dol rok bai tongwi no. O chwrai buini tongtwi chatwi nugwi no yang nogo khai jala ri hinmani haino tong chai su kwrwi. Nogo hati songmo se kwrwi kisa phano se bujiya chwrai. Ri paina puri. Aw, tabukni jugni chwrai rok bujina naibiya no, emne khai. Ari abono sai lab tong. Abo nini mobile da tubo. Mobile se kisa riga di. Sono call khaina gana. Da kon ko. Nama da tong, nama sarita. Tong da ko, iyo ro se khata o swijak. Abo to tong khna sida. Iko omo naini gla. Swijak. Hello, Basai. Hello. Oh. Sadi. Oh, wngkha ang cherai no yang rok no no. Siko phaya nukya le. Oh. Tamo bahai ba? O miyani simi nok nokhor thamani first phailiya. Abo no yang rok de hinwi se call khai swngmani. Oh, kwrwi siko phaya nukya bla. O basai kok khai hai se. Sadi. O, obo puja gana ba yang se rok kisa ri rok san rok abono nono oro rang rok de mano hinwi kisa call khainai ma se. Abono nono oro le nokni borok ba hinwi sanai ma se basai. Te sini gani mo. Mwnai. Sabai kya? Sabai kya. Da ba ang thang sinai ta, nogo bo lejak tong khna. Ang to apon khai. Wa amani rang seng seng kharijak, a phali di. Hai, oro sab tamo wng tong phaikhe, o, twi ma sijak sab tamo wng tong phaikhe, o bagan rogo.